bubarne thanta geta ti palane o khande khane noi sumbrano lam sago ate ti BJP yakal khane no sumbrano lam sago matha lam le bubagra lam le har common kolai lam le har bishu ko gete deur ma lam le tipra matha o khane no sumbrano lam sago BJP ate ti yakal khane no sumbrano lam sago bubagra lam le Pramotha long live, Bubagra long live, Pramotha ki jai. হামবাই তিনি 3 তারিখ ফেব্রুয়ারি 2022 সাল মারি তিনি অব সাউথ গকুলনগর তাই মানিক দেববর্মা বিসি নি जों তিনি অর মানিক বাজার সাউথ গকুলনগর kaisa luku kutungo pandani bisingtei bubagrani tiprasarno phiyokna ni choba alaida haste ni snamna ni choba kotor haste snamna ni chobawo tiprasarni bagai haste snamna ni chobawo hamjagai 19 nukhungni chichuku nukhungni bruichi chuku butar tini tipramo thawa phainai hini tipramo thani bana rom phaileka norok nugui tongkha borok bahino singbai baksa palkhai thinango o bubagrani chobao o loge songrinai nuk songna nai songnai te phanri nai hini tini simi IPFT te BJP yakari tipramo thawa phainai rokno jeng jotono tipramo thani phasingtiangai ang borokno lam sokka ang IPFT tongmani agi angkai IPFT tongphano IPFT bo Tripurland no sano angkai tai tak Tripuramo thabo Greta Tripurland abo ekino bisik phelaya angkai abono ang to Maharaja no kaham no songo boto rang puisani bagai business khayana byabsa khayana ma songo boto raja to rang ganang puisa ganang biko boto buibai neta paijang nai boya bo engkang soitono ni bono wan sogui rekthare bini oro pai tipramo thabo tabukang ini oro join khaipe IPF to কোনো বাজার তো না he korei ang arbu korei IPF to কোনো পদ বানা তো pot emne korei ni nuko kaibsu butar to anu khango duita nin mung khai patal kumar deor ma